Sanibanani molweni ndanamkela ku-Ezase-TV ngesiXhosa. Utata uMseleki kusemanzini abilayo ngokuba kuvezwe ke le episode kuthiwa noko le ayipromotayo ayiyo. So ke into ikanje, uVukani Mhlongo ngowaseNtuzuma uthi una-34 years, utshate no-Andile Ngwane una-20 years. Bona abantwana abayi-2 ke, inkwenkwe nomfana. Nentombazana sorry. Bathi ke bayathandana kakhulu kodwa ke uthi uVukani ubhatele nje ilobola kuphela abakatshati. Uthi isizathu ke soba afuna uthatha isithembu ngabantu abadala bathi bafuna inkosikazi yabo, so kumele ebathathelile. So uthi abantu abadala ngeke atshate yena noMangwane engekabathatheli le nkosikazi yabo. uMseleki ke eqaleni uthe hayi lento izowona ke umzi wakhe ngoba befanele into ba yena amvikele umomkhulu. uVukani ke uthi izinto azihambi kakuhle ekhaya, so nje akakwazi ukuyibaleka lento noba uyathanda noba akathandi. Abantu abadala abamenzeli ngendlela eright until enze lento. So yena uthi ke noMangwane bane-5 years bobabini. Lonto ithi ke badibana ena 15 years noMangwane, yena emdala kangangoba wayena 29 years efumana uMangwane. I-signs ke uthi ke okanye iimpawu zokuba yena abe ufuna uthatha ke le nkosikazi ke uthi ke abantu abadala bamfikela ngokwemibono elele ngamaphupha yonke lonto. Uthi ke lento iyayi-affecta kakhulu i-business yakhe ngoba yena kusebenza ngabantu and ke ngokuthi sele consulta kubantu abadala bamxelela into yoba izinto zakho zathi zezilunge uthathe lo mntu ozokuncedisa kwidlozi. So uMseleki uthi eli dlozi eli alicingi kakuhle ngoba alimbali uMangwane. Liyamkhupha, liyamgxotha, alifuni lilonke. uVukani ke uthi uMangwane bathi abantu abadala ngeke abe ngumomkhulu and naye kufuneka avumelane nabo ngoba baphila kuye and yena wenza umsebenzi wabo. So ngeke amtshate kuqala umomkhulu, uzawuqala atshate lo uzayo umntu. So uMseleki ke umbuzile uba why ungamvikeli uMangwane kwesi sihlalo sihleli kuso ngoba nyhani befanele basaqhubeka abe ngumomkhulu lo ufikayo abe yinkosikazi yesibini. uVukani uthe xa sebethethile akho kubaphikisa ngoba siphila ngabo, awukho omnye umsebenzi esinawo apha ekhaya. So unkosikazi ke lo zoba yinkosikazi yesibini okanye yokuqala igama lakhe ke nguAnela Mbane wakwaMashu. Uthi ke badibana edlozini kwakukhona umgidi kwakhe uVukani, so kulapho bayiqala khona lento emzini wakhe uVukani. Uthi ufundiswe nguVukani ke ngedlozi esencinci, bathandaniswe lilo ke idlozi yena ngokwazi kwakhe. Wayena 16 years eqala ukumazi, bazibona boyi-2 ke iimpawu zoba yena uzoba ngumakoti wedlozi. So kulona unyaka ke una-19 years usisi. Lonto ithi ke bana 4 years bethandana. Uthi uMhlongo umnyamezele kakhulu em-understanda uba usemncinci. So uyayivuma into ethi uMhlongo beyindoda endala kuyo kodwa emncinci qha ke idlozi leli lithi mamadibane batshate. So ke bayile ke kumomkhulu, apho umomkhulu afike wabuza ke questions eziqhelekileyo kuba akamonelisi na yena kanti ingxakiphi. Kodwa ke apho ke uAnela naye bethethe sithi yena kumele avume ngoba kaloku bazawufa indlala. Idlozi xa lisithi makenze lento funeka enze loo nto. So naye benaye laa nto ngathi unikwe igunya ke yile ndoda uba uzuthethe pha. So ke ekugqibeleni ke uMangwane ke uvumile, evumela egameni lokuba ke bazawufa indlala if akavumi into yoba angene uAnela abe yile nkosikazi ngoba baphila ngedlozi. So ke i-social media ke iyavutha ke ithi ubhuti ngeke makabanjwe ahamba ayobatshata phaa ngaphakathi ejele emdala engaka abantwana. Abantu ke futhi kuthiwe mabalumke ngabantwana babo ngoba bazohamba bayothwasiswa kaVukani bebancinci afike uVukani abona amakhosikazi. Lidlozi elitheni lilala abantwana abano-15 years. So lilonke ke uVukani uyabakholisa ngokwakhe abantwana. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.